om ngei lo, hong len den vangliatna khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim hi. Huihpi luihualte a daisak thei Topa, a tawntung i nei tawh hong omkhawm den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntung i nei tawh hong omkhawm den hi. Zakai cih om ngei lo, damna cih om ngei lo, hong len den vangliatna khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim hi. Zakai cih om ngei lo, damna cih om ngei lo, hong len den vangliatna khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim hi. Oh, zakai cih om ngei lo hi, Topa hi. Amen. Topa in phatna le pahtawinate tang tawntung ta in. Amen. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa lian zo, thuk zo, sang zo hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawtna, nong hopihna. Kong lunggulh hi Topa, kong lunggulh hi Topa, lian zo, thuk zo, sang zo hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawtna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa nangmah na hi. Ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na mel, na khut mate, ka zaknop pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi Topa, kong lunggulh hi Topa, lian zo, thuk zo, sang zo hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawtna, nong hopihna. Mun nuam pen ah ka om zo, mun nuam pen ah ka om zo, nang kong kisam. Mun neu pen ah ka om zo, nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tun zo, nang kong kisam. Mun niam pen ah ka tun zo, nang kong kisam. Amen. Topa nangman hi. Ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na mel na khut mah teh, ka zaknop pen hun sim na awkhum teh. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawpna, nong hopihna. Mun nuam pen a ka om zong Topa nang kisam hi. Ka om zong nang kong kisam, mun neu pen a ka om zong nang kong kisam. Mun sang pen a ka tun zong nang kong kisam, mun niam pen a ka tun zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawpna, nong hopihna. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawpna, nong hopihna. Kong lunggulh hi, khat vei sa ngai ni. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawpna, nong hopihna. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo-in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong neisak hi. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cina thei loin kunin ka khak laitak. Topa hopihna aw nemin, van kipua a gim hi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha nong hisak hi. Haksatnate khempeuh thupha nong hisak hi. Amen. Ka kahna awte zong lahna tawh nong heisak hi. Topa khut in sem la nei lo. Topa khut in sem la nei lo. A piang thei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisimin na min kong pahtawi hi. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi. Sem thei Sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Damlote damna pia, damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak, suangpi pan tui phulsak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia, damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia, damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sem zo lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Damlote damna pia, damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak, suangpi pan tui phulsak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna panpih, damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi. Tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sem zo lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Topa nangman na sem thei hi. Tuni nangmah phatna biakpiakna hong pai mimal khat ciat ah dam lo mite tawh hong paite in damna ngahsak ta in. Suakta lo mite tawh hong paite in suaktakna ngah ta in. Amen. Sinngim lungkham mite tawh hong paite in nopna, lungnopna, khamuannate hong ngahsak ngiat ta in ci-in Topa thu kong ngen hi. Amen. Lungdam ing ei, hun in ciang nong muanzawhpihte lungdam. An ciang zong ka zak ing na kammalte, aw, teci khanna innte zong, aw, na tapa Sia Tunpi zong nangmah thupha hong piaksak ngiat ta inla, aw, hong soikhiat ing nangmah kammalte ko a za a ngai mite in, aw, zaksiamna ngaihsiamna, aw, nuntakpih sihnate hong ngahsak ngiat lai ta in ci-in Topa thu kong ngen hi. Lungdam ing ei, Topa nang na hoih nang na lian hi. Vanelhna minsatna pahtawinate tang tawntung ta in. Tuni-in hunte hi ciang nong muanzawhpihte lungdam ko le ka neih lai hun sempo zong ka Topa Jesu min suangin nangmah khutkuak sung kong ap hi kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Halleluiah. Damtek hiam oh? Lungdam hang ei, tuni Topa in ah, nuamtak worship-te zong, nuamtak hong makaih worship-te, lungdam mahmah hang ei, khutbetna tawh, music-te zong worship-te khutbetna tawh muak ziazia dih ni ei, lungdamna in ah lungdam mahmah hang ei, tuni in ah, Topan ama hoihnate hong musak in ah, hih tengah maithak, pawlkhat mu thei leh, gospel-te zong, ei tawh family gospel team hun hong ngah thei ahih manin ah Topa min phat hang ei. In ah khutbetna tawh muak ziazia dih ni ei. In ah, lungdam hang ei, amau zong Sunday school lam khawng gospel va paisuk lai ding hi ei. In ah lungdam mahmah hang, tuni hun nuamtaka hong pia Topa in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. In ah, guai nuam i sa hia? In ah, tuni in ah maithak, tuni hun hong zang ding maithak muak photphot dih ni. In ah, hong ding photphot hen aw, Sia Tunpi a nunglam hong nga hen la, khutbetna tawh muak ziazia dih ni. In ah, Tulsa panin ah, Sia Tunpi dentakte zong a kicing zaw in ah amau hong kimeihset ding a, in ah na tu kik o, lungdam mahmah ei, tuni in ah dentakte Pasian kammal tawh kha nong vak ding ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. In ah tua bek tham lo in ah tuni hih tengah, a mun tuamtuam pan hong kikhawm mimal khat ciat zong Topa min tawh hong muak ung ci-in ah a masa in ah kigen masa nuam hi hang ei. In ah tu in ah teci panna hun a hong hi ni in ah teci panna hong pai masasa ding khutbetna tawh muak ziazia dih ni ei. Muak ziazia ni ei. Ka unau tawh ka unau teng Topa min phatna la khat hong sa nuam ung ei. A sin kawmin sa ding maw? Khialhna a om leh hong telsiam un maw? Ci Jesu min tawh hong thum masa ing. La phuak Sia Myo Su Tawng, la sak pen Kim Nu, Tha Sa Ni ci la pen hi. Lamet bei lungkia in na om ei hiam? Na vai khempeuh Jesu kiang ko in. Na kim le pate huzap hangin na sumang khasuak kha kei in. Midangte tungah kingak kha kei in. Nang le nang zong thai kik zel in. Lungkia lo damdam in ka to in, na ka le kip takin len in. Lungkhamna meivompi zaw lo in hong bei ding. Na lungkite ka lei bang thuapin, a sana lam a ka to in. Na khang lukhu dingin hona kin thasan in. Na khuazinna sim le an haksat paina tuipi bang hong nok ciang, lamet bei lungkia in na om ei hiam? Na vai khempeuh Jesu kiang ko in. Na kim le pate huzap hangin na sumang khasuak kha kei in. Midangte tungah kingak kha kei in. Nang le nang zong thai kik zel in. Lungkia lo damdam in ka to in, na ka le kip takin len in. Lungkhamna meivompi zaw lo in hong bei ding. Na lungkhite ka lei bang thuapin, a sana lam a ka to in. Na khang lukhu dingin hona kin thasan in. Lungkia lo damdam in ka to in, na ka le kip takin len in. Lungkhamna meivompi zaw lo in hong bei ding. Na lungkhite ka lei bang thuapin, a sana lam a ka to in. Na khang lukhu dingin hona kin thasan in. Zan hong bei zing ni thak hong suak ding, na vawlpakna a hun tung ding. Lungdawina thuaknate a ka na ne ding. Na lungkhite ka lei bang thuapin, a sana lam a ka to in. Na khang lukhu dingin hona kin thasan in. Na lungkhite. Koi lungdam kohna khat tung nei nuam ngei. Siate masak ding ka cina ding nai kei ina ang ding pak ning ina. Lungdam ngei guai, Topa na thupha ang pia ina ang ompih in, naute zong mate va suak thei ina, tuni ina ka nau minap ding zong hi mate. Hi nau tungtawn pan ina zong piakkhiatna ahi zong ina mate, thungetsakna, pawlpi thungetsakna ahi zongin, piakkhiatna lamah ahi zong ina nong piaknate hong ina lungdam hong ko ung maw. Ahi ciang ina, ko bel bangmah thuk zo kei nung ina ko lam pan na lamen kei zo inla Topa tungah na lamen zo un cih hong gen nuam ing ina, i vek ina i pankhop ngeingaina hang ngaih mana lungdam hong ko ung cih lungdam kohna ci nei le lungdam ei le. Lungdam hang ei. Ina tu ina Family Gospel Team pan ina teci panna ahi zong na, lasakna ahi zong maw, nasia tak ina a muak hi ni ina, teci panna Siamah Kimpi hong pai to phopho dih hen o. Khutbetna tawh muak ziazia dih ni ei. Den i kimeihset ding ka lamah nuai lamah na pai, naute khak tawh kituak lian ina. Ina amah teci panna hun a pia hi ni ina. Ai, ya, sorry. Hi tengah lungdam hang ei, amah i deih tantan maw, teci panna hun a pia hi ni. Khutbetna tawh khatvei muak pha kik mahmah lai dih ni. Ok. Lungdam mahmah ei. Halleluiah. I vekpi in ah halleluiah thum vei ci ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni hih lai munah note mai-ah Pasian phatkhawm thei in ah kum 10 val khit ciang maw kong ding thei pen nakpi takin ah Topa tungah lungdamna thu ko ing. I Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Nungteng tuma kal thum lai-a pen flu nat gual maw, flu B positive ci-in ah nat gual, cisa khuasik ziahziah in cina kei, ka tate uh zong a banbana kei tawh cina in Pasian unau tawh, U Tun le ka tanu uh bel dam a, ko a dang teng cina kei in ah tua teng tawh, tua kong dam khit uh cianga buk khuh vei kipan leuleu e maw. Tua hi in ah hih la kong pai ding uh zong lawp lua, Sia Sangpi kiangah zong, dam ding, ko bel nungteng cina hiang, tun dam ta ung ci-in, ka buk khuh vei pen ahih leh, upna tawh dam ding ci-a upna tawh kalsuan hi in maw. In zanhal teng kong tun sung teng uh zong pau thei ve lo, tawm pau leng khuh ziahziah e, khuh ciatciat. Zan ciang neu cik khat hong suak zaw deuh maw. In tuni hih banga pen, teci kong pang theih pen nakpi takin Topa hang bek hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A suak vet lo bing cih takah a bing ngiat hi maw tu tunga pen. In a hiangin ah Topa in ah mate hun lemsa hi no teng tawh ama min phat thei dinga la zong tua hi kei leh khangnote tawh worship team te tawh la zong deih taka sa khawm ziahziah ding. Pasian phat zong khawm ziahziah kik ding ka ci uh in maw. A hiang tuni bel i hih theih zah in mate zong sa veve nin zong den zong join thei ko ciang nakpi takin ah lungdam ing. A hiang hih dana teci ka pang theih, ka pau theih lemlem lungdam ing. Zan ni ciang ciang ngawn hoih tak kipau thei nai lo hi ciang maw. Lungdam mahmah ei. In ah, in tuma kum 12 lai suak lo dia mate kong pai uh. Ka pa tawh zong hih lai munah gospel hong pai. Tua zawh ciang ka nau tawh zong hong pai. Sanggamte khawng tawh zong pai ah ka muhsa teng uh, u le nau tampi tak i mi thak zong om maw, muhsa zong om. Pa Piangte nupa hi ta leh naute bang zong kong pai lai uh a na neu keukeu tu-in ah hiah khangno lakah nakpi a na kizang gai maw. Tua zawh cianga khangnote hiah Nu Lunte a kipan maw, naute zong Pasian a dinga na kipia in ah, tua ciang hih lai-ah, tua lai muna single lai hiah i palian zong maw, Pasian it mahmah, citak mahmah, Topa phatphat ei cia, Topa in zi hoih ta hoih na pia e mate, a gah mu litliat ta. Tua ciang hih lai munah mate Nu Lun Sante nupa ahi zongin maw, i naunu ahi zongin ah, tua lai hun khawng zong kimu. Tua ciangah hiah i ute min a banbana a veka ka lawh theih kei hang maw. Tua lai huna kong muhte zong tun zong mu kik ka hih man ka lungdam lua. Tua bek tham lo ah Pathian zong maw, zan nitak in ah hong pai tiuteu in ah bawngnawi khawng singgah khawng hong pua kei hong dawn lungdam peuhmah ci tawh hong gen nuam ing. Tua lo a dangte nasem silbawl vive na hih manun maw, hih banga itna tawh nong welcome manun nakpi takin a vekpi tawh lungdamna thu hong ko ing. Tua bek tham lo U Lam zong Marshall Thang pana mate ko hong ngai ngiat a, hong delh tiuteu in ah ko tawh zong tutung mate ko zong, dam leng pai baih ding, amau kia bang ding ka ci in ah, a hianga tua teng tawh pai baih thei lo, a hianga man hiah hong pai teuteu veve ciang maw, nakpi taka U Lam tungah zong lungdam mahmah. Tua bek tham lo hih lai munah, ni a beisa kitheihsa le nuam ka sak mahmah na mun uh hi maw hih lai pen. In, tua bek tham lo hiah ka pu no uh, Pu Sang, Sia Sangpi maw, aman hih lai no tawh na nasem, Pasian na nasem khawm in ah, note tawh innkuan khawm a na om khawm lai ciang nakpi takin ah zong hih bang hun hong phang pia Topa tung le Sia Sangpi tung ah zong lungdam mahmah ci tua hong gen nuam ing. Tua ciang, mimal khat ciat upa a gol pen pan a neu pen dong, naupang dong a kipan lungdam mahmah maw. In tua zawh ciangin ah tuni bel ahih leh ko kong paikhiat ding limlim uh a lawp ci taka lawp in ah, ka nau nau uh Thangkhual kiangah pai o, Iowa gospel pai ding, mo zong la kawm ding ci-a kiciamnuih gawpgawp hi ung in maw. Mo hong ciahpih pah nung khawng ka ci gawp uh hi in ah, a hiang hun lam ciangin ah tua hun ciang bel U Tun bang bel hong pai kikhamtang ding hi cih dong gen khol nuam ing ei. Tun bel a pulak pai hiang maw, pulpit tung pan. In lungdam lua in Pasian hoih lua mate, tu kikal i kimuh loh sungin ah naupangte zong khangto, tanu tapa zong tampi tak na om ziahziah kimu. Kha sungah zong no ko kong pai theih loh uh ciang zong online pan e, hong it mahmah ko ciah maw, na live uh online zong na ngai zel in ah nopcisa mahmah ung. In tua bek tham lo Topan tuni-in ah Pasian hong phatkhawmsak theih man maw, lungdam peuhmah e. Teci pan dih le lungdam ko dih pen zong tam mahmah. In kei zong 2017 a Topan ah thungetnate hong dawng. Kei tua laitak Victory sangah kah kawm in ah, Topa aw, kum 30 ka cin ciang, Topa aw, kei tu-in ah pasal nei ding ready ta ing ei. Nong piak penpen kei a ding the right person maw, hong lak in hong pia in ci thu ngen in, Pasian kiangah nangmah na ka sepkhop theihpih ding maw, hong pia in, ka khang tawnin nang a ding sem nuam ka hih ciangin ah ci thu nget ciangin ah Topan ah hong pia in ah Victory mah sang hong kah, a kah khawm maw, U Tunpi, Sia Tunpi hong ding aw, hehpihna tawh ka lawmpa hi. Amen, amen. Lungdam ei leh maw, na tawh kiko. In ko sang kah khawm in tua pan ah Topan ah mate hong gawm in ah, in tanu khat le tapa nih nei in tu-in ah ta thum nei in ah Topan ah innkuan nuam hong suaksak in ah, kum kua bang ahih teh hangin ah, kum khat khawng tawh kibang mate, in bang hiam cih leh Topa phat khawmkhawm mi Pasian sungah mate, Pasian sungah nuamsa leng maw, hunte tom peuhmah, nupa kikal ki-it leng maw, Pasian phat khawmkhawm leng nuam peuhmah ei. In tua Topa tungah nakpi takin ah, Topan pasal hoih, tanu tapa hoih hong pia in ah, ka innkuan un ka lunggulhnate om mah banga, innkuan a gospel pai ding, Topa min phatphat ding cih maw, lunggulhnate Topan hong dawng in ah, tu-in ah ka ta uh den a na muh dan uh a neu pen kum 4, tua ciang kum 6, kum 7 cih danin, a om mawh laitak uh hi in ah, a hiang a hih dan mah tawh i kipatkhiat kei leh maw, tate gol i ngakngak leh piang lo ahih ciang ci-in ah maw, tu hong kipankhia hi in ah, nungkum bul January kha a Topa tungah hoih tak ka nupa uh a kum thak ciangah thu ngenin ki-ap in ah, tu-in ah i tate zong tawm khat hong gol zaw deuh ahih ciang maw, i innkuan in ah a hih theih bangin, hih theihna bang tawh gospel zong pai ni. Tua ciangin ah Topa in ah zong la thak tampi hong pia e maw. I U Tun tung pan ahi zongin, ka nupa uh ah kikum khawm zelin Topan la thak, worship la thak tampi hong pia. Hih Topa hong piak late pen ama minthan nadingin ah zang ni maw. Topa in ah mikim tungah talent a tuamtek hong pia in ah kibang lo mate. In i hih theihna, i sep theihna a tuamtek kibang lo. A hiang tua teng i gawmkhawm ciang picing ahi ve maw. Tua mah banga Topan hih la thak hong pia a, Topan aw hong kawm, hu hong kawm a, ama min phat thei dinga maw hong kawm ahih ciang, hih pen i mawk beisak ding piang lo ahih ciang, hoihtakin album khat suah ni in ah, hih album pen hoihtakin zuak in ah tua i ngah khempeuh orphanage home ah, orphanage home Kawlgam ah maw, mi tagah sangte ah khakkhia ngiat ni, Pasian nasep nang in ah ci-in tua lunggulh ngiat in ah tua tawh thu ngen in ah, bang hangin ah hih tagah lunggulh hehpih ngiat cih maw, mi khempeuh in bel hehpih mante, a hiang ko ka veih deuhna uh ah maw, ka U Tun ka lawmpa pen kum 6 a phak a a nu nong nusia, nausuak a a nu nong nusia maw. In ah amau unau nga pha in ah neu tiltel mahmah. Tua zawh cianga, 13 a phak ciang a pa nong nusia leuleu e. Tua dan a tagah haksa taka khangto uh ahih cianga, in aman tagahte i dinmun pen maw, tel lua ahih cianga tagah pen hehpih mahmah, it panpih nuam, huh nuam, hih theih zah a neu lima kipan a na vei khat ahih cianga e. In tua teng tawh veina ama sungah zong om. Tua banah kei zong 2007 pawl ko ka biakinn uh Agape biakinn ah Kawlpi ah maw, antan thunget Kawlpi ah ni thum sung biakinn ah antan thunget ah, tua pai in ah zan puan bua thungen tua sungah hum Agape hum a naupang tagah te, neu tiltelte maw, an zong tang tiuteu e, kum 4, kum 5, kum 6 gualin zong an tang kha in, Pasian phat teuteu lam ziahziah in ah, khat veivei ciang hong lum ngeingai zel e maw. Tua ciang tua dan ka muh ciang, oh, hihte pen naupang nen, ei a gol zong haksa, a hiang hih naupangte ka muh ciangah, oh, ci-in ah a nu le pa om lo a, hih banga mate kikem cih thupi lah sa lua, ciang hehpih huai sa lua e maw. Aw Topa, kei ka nu le ka pa tawh khang zong bangmah thei nai lo pi ing maw. Ahi hangin ah hih naupangte pen itna taktak nu le pa tung pana ngah lo ding, nangma kiang pana itna lo buang ngah lo ding ci ka ngaihsut ciang, vei cih takah vei in ah tua pek a kipan a Topa hun kha ciang takah te maw, a huh zo ding, a panpih zo ding in ah thupha hong pia in cin thunget kipan in ah tua teng tawh vei ngiat a hehpih huai. Kei amau dinmun a ka kikoih ciang a haksat dih dan ka tel ciang maw, vei mahmah. Tua hang a ka nupa uh a thu ngen in ah album khat bawl in, tua album pen no zong hiah Sia Sangpi kong khang mate, no zong a kuamah tek in ah nong na leisak uh lungdam mahmah ung. Hih pen i mapan khopna hi. Topa min thang khempeuh tang ta hen. Tun bel hong pua nawn lo bem ci le no a masa pawl a hong leisak hi lai no cia maw, lungdam lua mahmah hi. In ah a hoih hoih lo hi zaw lo in ah i mapan khopna hi in maw, nakpi in lungdam mahmah ung. I ngah khempeuh pen i Kawlgam mun guk takah sang a omna mun guk pawlpi deidan het lo in ah maw, sang a om liante ah maw, tua na khak thei hang. In ah amau a ding in ah nih vei thum vei ahi zong in ah nuamtuam ding mate, an nek khat nek nih nek thum ahi zong maw, nuamtuam dih cihna tawh kihi in ah, tua pen i lunggulh mahmahna khat zong Topan thungetna, kumthak thungetna hong dawnna khat maw. Tua hi in maban ah tua tawh khawl dih lo i kipatna hi pan maw, mailam ah zong nuntak sung tawntung Pasian lungdamna thute genkhia ding le tangkokhia ding, Pasian phatphat ding le a Topa in ah hong piak thuphate tawh neihsa lamsate zong a piakhia zo ngiat ding a pen a ki-ap ngiat hi hang maw. Topa aw, a beisa in ah, a beisa hun lai in ah mite in hong pia, hong itna tawh hong huh, hong pia, nangma kiang pan hong pai thupha hi. Tun zong ko thupha, khalam thupha, taksa thuphate nong piakte tawh a huh zo ziahziah ding thupha hong pia in cia, a ki-ap ziahziah hi hang upna tawh. Amen. I upna tawh i lak nak le Topan sem thei hi maw. Mate, den a i la sang mah bang a Pasian a ding a haksa om lo maw. I neihsa tung pan kimu lo a, Lai Siangtho a gen mah bang, i muh nai lo a i upna pen upna taktak a cih mah bang a maw, i up ngam ngiat a thungetna tawh i pang nak le Topan i innkuan sung, i mimal sungah thupha hong pia ding a maw, nakpi takin Pasian a ding i nuntak pen manpha mahmah, nuntak tak maw tawh, tua hi ciang a pen Topa in ah upna ngiat tawh Pasian hang a hi ciang a tung i mah bangin a maw, upna tawh i nuntakna i te ah zong ki-ap ngiatin i lunggulhnate thu ngen ngiat ni cih tawh gen nuam ing. Ko i Topa hong piakna le hong piak lametna thak le thungetna thak hi maw. Tua banah, tua i khuite thu ka nget lai un bang hiam cih leh, U Tun tawh bang hiam cih leh, aw, mi pawlkhat a in ah pen a thupi lo tawh kibat hangin ah Topan mi kim tungah talent hong piak, en la sa thei, hum thei, tua pen Pasian kiang pai. I Pasian in na khut tungah bang kem, bang nei na hiam ci a mi kim tungah hong dong hi leh, Topa aw, ken hih nong piaksa talent ken hih nei ing ei ci maw. Ei le ei pen kitel dih ve. Mate, tun Lai Siangtho sungah Paikhiatna a lian 4, a neu 1 le 2 sungah bang gen hiam cih leh, Pasian in Moses a sap ciangah pen, Moses in ah amah le amah kimuang lo maw. Pasian in na khut ah bang nei na hiam a cih ciang, Moses in ah ciangkhut nei ing ci ve maw. Ciangkhut nei ing ci. Tua leh na ciangkhut leilak ah khia aw a cih ciangah ciangkhut leilak ah khia in ah, tua ciang gul hong suak ahi ve maw. Tua ciang la kik o ci, la a lak ciangah pen ciangkhut mah suak kik. Tua dan a, tua ciangkhut zang a Pasian in ah na lamdang lianpi a sep mah bang a mate, Topa in ah i pilna, i siamna, i cimnate hong kal masa lo, i lungsim takpi tawh i neih i talent amah hong piak i hih theihna maw, tua tawh ki-ap ngiat a lungsim takpi tawh Topa kiang i ki-ap le Topan tua tungtawn a thupha pia thei, zang thei hi ci. Tua teng tawh Topa aw, ka la malte uh, la awte, late thupha hong piaksak in, album te thupha hong piaksak in ci in ah ka neih sunsun nuntakna aw hute tawh nang a ding sem khin ung ci-in ki-ap in, tua bangin ah maw ka na ki-apna uh, tua ciang Topa in hong puakpuakna zong ama min phat a paikhia ding, kuankhia ding cih ka ki-apna ngiat uh hi. Tua bek tham lo in ah zong no zong thei ding mate. Ka pa i teci panna zong maw, a beisa zong bel thei ding in ah, in ka pa in ah a tawm khat hong gen ning mate. In hih dan a Topa in ah ama nuntak sung tawntung ama nasem ding vision hong piakna, upna lawpna hong piakna nu le pate i thungetna hang hi ci maw, tua hong gen nuam ing. A tomkim in ah ka pa in ah zong a tangval lai 79 kum, 79 amah hong piangthak in ah, 77 kum ah gamlak pan a Topan a sapna thu maw. In amah in ah, ka pa in ah Pasian va zong masa lo in Topan ka pa pen sam e maw, lamdang mahmah, lamdang mahmah. Tedim gam khat lawhna hong tun cil a, ka pa pen, amah pen tua lai sangsia hi in amau lawki a khauh mahmah, a lawmte bang tawh, tangval lawm teng tawh lawki khetmi zaw deuh, lawki a piangthak zaw deuh khat kipan liang hoih inteh cih zah dong a e. Pasian thu pen thei vet lo uh ei cia maw. Lawki a khetmi zaw deuh cih dan khawng kipawlkhawm ni cih zah dong a vai a hawm kei uh ci e maw. A lawm teng zong thukim kei, tua leh amau sakol nung zui in ah, weekend ah Sani nipite ah pen Tonsim ah sakol nung zui in ah van pua in ah, tua pan, sakol Tonsim pan a ni leh hong kileh kik, tua dan a ka pai ziauziau uh ci. Tua ni khat pen a lawm teng tawh Tonsim va pai, va pai in ah tua ciang hong kileh, hong kileh ciang a, zan amau a ni leh hi mawk ei cia, zan nai 3 Lamzang na thei uh dia, Tedim khuataw a maw. Lamzang, tua Lamzang khuataw nai 3 pawl a zan nai 3 maw. Tung in ah a ciah inn lam ka khua uh Sezang pen, Tedim tawh kizom pheiphei hi in ah, zan nai 3 a pen kha tang mahmah ci ei ve. Tua kha tang nuai ah, ka pa in ah pen a lawmte kiang, i sakol tawh no na pai uh la, kei ka zun suak lo pak in ah zun tha pak ning ci a maw. Tua mah khawl vat leh, a mai pan a, a gol mahmah, a thalian mahmah, a sam a sau, a sam pen a mai a khuh cim maw, a mel zong a kimu vet lo khat hong pai suk in tua in ah hong lai ci e maw. Ka pa in ah hih tan khawng ka pa gol ci ta gol. Tua leh, ahi a pangte gel pan a ka let a leh, a pang gel pan a ka let a leh, sameng om in tua pan kiman thei in tua pan ka zo in ah lamkhang ah kikhuksuk, lamkhang ah a kikhuksuk ciang a hu cia ging zai in ah, aw, ka zo ta ing ei ka galpa cia paito leuleu. Tua leh lamto ei cia, amah zong paito, a paito ciang a den a a kilaipih pen khat veng paisuk leuleu ci kibang lian maw. Tua leh tua dan mah aman ka zo in ah, tua leh, ka tuk cip ta, zo nawn lo, nih vei zo in ah, tua zawh ciang amah pen a kawng nuai siah zaw gim lua tai cia maw, tuk in ah, ko ahi a khe khawng pen ka phei khawng ka hih leh feel vet lo, hik mangmang ci kei e. Tua teng tawh, aw, ka galpa hong pai leh a si dih ka hi ta ve maw ci amah zong lamet bei a om laitak a, aw, Khristiante Pasian a cih pen na om taktak leh tu in ah hong pai inla hong damsak in, ka galpa hong pai leh si ding hing, hong hon in cia thu ka ngen ci e maw. Tua leh thu a nget leh a tua a kawng nuai sia a zaw, a zaw e, a ding thei nawn lo maw. Tua pen hong dam ci, halleluiah. Pasian in ah amate, ama nasem ding a it lua ahih ciang a maw, Khristiante Pasian aw hi zen ahi ve. Pasian a ci zong a bangci dan ci thei lo. Khristiante Pasian aw ci-in kiko in ah thu a nget ciang a hong dam ngiat. Hong dam in tua teng tawh inn lam ciah, i ka khua uh a tun ciang a ka pi ka pute in, a laisai nang na lawm teng den pek a hong tung, tu nong tung pan a ci leh a thupiang teng gen in ah, a laisai ci-in tua teng tawh dawi thoih ni a ci ciang ka pan dawi peuhmah thoih nawn kei un maw. Kei Khristiante Pasian aw ci-a thu ka nget uh leh, thu ka nget leh, a dam hing, tua ahih manin Pasian, Khristiante Pasian pen om taktak hi, simmawh lo ding hi hang. Ci-in ah tua a kipan ka pa in ah Pasian thu hong zong maw, hong zong, hong zong zong in tua ciang a hong kan in ah, tua teng tawh Pasian in 79 ciang ama sungah Kha Siangtho in nasia tak a na sem in pianthakna kitelcianna taktak hong nei hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A pianthak a kipan a Pasian nasem ding a deihtak a hong ki-ap maw. Topa aw ci-in ah tua, amah tua lai sangsia, a sangsia sep kawm mah a weekend te ah a khua, khuapihte maw, nungak tangvalte lasa ding a zawn in aman Pasian thu khawng gen. Tua teng tawh khat veivei ciang a, a tamzaw pen ka khua uh a pen nungak tangval a hiang, a nu le pate zong Pasian thu um lo vive cia maw. In paikuan khawng a, aw kei man thei kei ning i ci cancel ziauziau a tam luat ciang a ka pa in ah, aw Topa aw, zi hoih hong pia in, tanu tapa hong pia in, ka zi ka tate tawh hi leh innkuan gospel hi leh ko pen hi thei lo cih bang om lo ding maw. Vai hong cancel ziauziau kuamah om lo ding. Tua ahih manin ah ci-in tua kipan thu na ngen na kipan in ah Topa in ka nu pia maw. Ka nu pen, amau unau u pen ka pu sang a neu pen hi pah hi maw. In ah tua hi in ka nu pia in tua ciang ko unau giat pha, tua teng tawh khangto in a suak masasa ka nu gil sungah, Topa aw, numei pasal ding thei kong, nangmah nasem ding hong ap ing ci-in ah Pasian tungah hong ap ahih manin ah ka neu a kipan pen lungsim ah thu dang om vet lo mate. Topa sapna aw pen nu le pate thungetna mah bang a, aw leitungah pilna semna hauhna cihte zong, minthanna cihte zong, thupi masa kei ei Topa, ka nuntak sung tawntung uh khamangthang tampite a dingin ah thupha hong hisak in. Ka sak uh ka genkhiat uh thu le late nungtasak in hong zang ngiat in ci-a ki-ap ngiat in ah, ko zong nu le pate thungen mah bangah ka unaute ua Pasian a dingin ah maw, hong Topa na hong puakpuakna munah nuntak sung tawntung nangmah na sem ngiat dih hi in ci-in ah tun ka ki-apna uh om mah bangin ah Topa in zong innkuan in ah, Kawlpi a om teng hi ta leh, Malaysia om hi ta leh, sanggamte hi ta leh, amau omna mun ciatciat ah hih theihna zahzah ah maw, pangin tua zawh ciangah hiah ko zong innkuan a note tawh hiah Pasian hong phatkhawmsak thei Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tun zong hih teng hong khangto ding tanu tapa teng tawh, nuntak sung khempeuh ama na sem ziahziah dih ci-a ka ki-apna uh om mah bang Topa in no zong, thungetna maw, thu na nget uh ciang zong thungetna hong phawk den un cih tua, thungetna zong maw mailamah, hong cial nuam ung. No i prayer partner danin hong tuat un la maw, ko zong thungetna hong phawk nung in ah, no zong thungetna mate, i Family Gospel Liliaite Topa hong zatsak o cin hong na phawk zel un cih thungetna zong cial nuam ing. Lungdam mahmah ei, Topa in ah minthanna vangliatna khempeuh tang ta hen. In tua ciangin ah nunga i khui kong khak pen uh mate, tua pen lungdam lua ung Topa cih ka pa in ah a pianthak a kipan tuni ciang Topa tungah a lungdam konate cih panna sim lei gambup ah, mipi mikim tungah na minthanna na hoihna kizel ta hen. Tu le ta sual le khakte aw cin, hong thupha piakna la le thu hong ngetsakna la hi in, tua sungah, tua i album sungah maw, lungdam lua ung Topa a cih pen hi in ah, tuni zong sa ziahziah dih cin ka aw hut ci pai ciangah maw, hih ciang ka pau theih zong ka lungdam peuhmah in, a lansa nawn dan ing in no maw, a khui a USB tawh nei no ciang no na ngai man la, nidang ciang kong pai kik uh ciangin ah, tua ciang a lem le sak kik ni cih tawh hong gen nuam ing. In a hiang tua ka sak kik uh hangin ah Topa in ah, ka u tuntung pana hong piak la thak, To Follow Jesus cih Pasian a dingin ah tuma kum 4 lai maw, ka u tun in ah, a full time a Topa sapna ngah ing ci-in ah Topa dingin ah, a ki-ap ciangin ah Topa in a piak la thak maw, tua tawh Pasian min hong phat nuam ung. Ka pu Sang tawh tua la pen To Follow Jesus hong sa nung in ah, hong sa khawm ngeingai nung in ah, u tun zong Topa sapna aw a zak ciangah, Lai Siangtho sangkah ai sawm kicin maw, Zoom pana Lai Siangtho sangkah in nungkum a bachelor hong man in ah, tua zawh ciangah, master zom leh pen, Pasian a sang ua a kahte pen manpha sa lua i ciah zoptak lua, hih pen zom nuam veting ci, kum 2 bek ding zop kul lai, tua sang pan kizom, tua pana zom leh ci maw, lunggulh in pam mai luai ciang ci-in ah, a sang a zop ciangah nitak lam hi in, a nasep tawh nitak lam ahih ciangah a hun kituak ahih ciang maw, aw nasep bel zingsang lam a dang zong zo ning in ah, phamawh kei, ka sang hoihtak kah zo ning i ci a maw, sang hoihtak, a sang hoihtak hong kah in ci a, dam leh mai kum ah zong hoihtak hong man ding, tua kawm sang kah kawmkawm mah a Topa in hong zat nopna munmun ah, Topa hong sawlsawlna mun ah maw, lungdamna thu gen ding teci pang dih ci a maw, a ki-ap hi in hong dingkhia in ah, ka lungdam lua, Topa in ah, Topa in i teci panna khempeuh, Topa hoihna tu kikal sungah, Topa hoihna nuntakna sungah amah hoih lua, lungdam nakpi takin Topa hoihna i genkhiatna khempeuh, Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih lai-a om, hong it hong ngai nu le pa, u le nau, upa, a kuamah tek hi ta leh nu le pa khempeuh zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen maw. Lungdam ka teci panna tua zaisak ni in ah, tu-in ah, nungkik nawn kei ning Topa, nangma nung bek hong zui den ning cih la tawh Pasian phatkhawm ni. A lam a la om thei leh hong koih ve maw, hehpihna tawh. No zong na en kawm un la sa khawm ngeingai ni. A lam a la om hia, To Follow Jesus a cih. Tua zan ni a kong khak pen. No turning, no turning back. No turning, no turning back. I have decided to follow Jesus. No looking, no looking back. No looking, no looking back. I'm giving him all that I have. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. The way, the truth, the life. Yes, I believe you are the way, the truth, the life. Yes, I believe you are God. Oh, I believe in you, Jesus. No turning, no turning back. No turning, no turning back. I have decided to follow Jesus. Amen. No looking, no looking back. No looking, no looking back. I'm giving him all that I have. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. The way, the truth, the life. Yes, I believe you are the way, the truth, the life. Yes, I believe you are God. Oh, I believe in you, Jesus. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe in you. I vekin sa ni, I believe. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe in you. I believe. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe in you. I believe. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe in you. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. The way, the truth, the life. Yes, I believe you You are the way, the truth, the life. Yes, I believe you are God. Amen. Topa sakna le teci pannate thupha piaksak ngiat ta hen. Tuna chairman pa tungah Sesangpi tung i hunte ap kik ni maw, lungdam mahmah hi. Lungdam hang ei, khutbetna tawh muak pha ziahziah dih ni, lungdam mahmah hang ei. Inah, Topan mailamah zong hong zatsak toto lai ta hen cinah thupha pai hang ei. Inah, no zong bel hong theihpih kha kei ni uh cin hiah, den zong bel gen inah kei pen a Pu No hi inah, Pasian in ko unau sungah zong Siamah Kimpia zatna cin inah, tuni inah Pasian hong zat theihna, US ah kong tun theihna zong pen Siamah Kimpi inah lam hong honsak man hi. Inah Pasian inah ko i bawng sungah amah hong zang masa inah, leikha bang le lei, phulum phul nading leikha in pet cih bang inah, Topan lam hong honsak inah, a hih theih bangbang rawh, sang naupang ahih laitak mah inah hong support cinin hong sam kei inah, tua teng tawh hih tengah tuni inah Pasian inah hong zangkhawm thei le Topa na sem thei hi ing cinah tuni inah, note mai-ah mate, ama mai-ah zong ka gen theih pakpak lo hang tuni inah pawlpi mi mimal khat ciang nong theihpih ding uh lungdamna cinah, khut hong betpih vo, lungdam mahmah cinah, a thak inah Topa min phat hang ei. Inah i hun a banah paito ni inah tu inah Pasian thupha tawh Topa inah i pawlpi sungah mi hong behlapna uh sunglam paninah hong khangtosak ziahziah inah, hih tengah Topan tuni inah nau thak hong musak ahih maninah Topa min phat hang. Inah Pa Neng Tuang le Nu Kim Nu sung paninah, Sian Piak maw, Sian Piak Lang, Sian Piak, God gift hi ngiat hi ei, Pasian piak le, khut beng dih ni ei guai, Pasian piak, Pasian letsong vilvel. Inah, hong pai inah thu ngenin, nau ap ding hanga, i vekpi inah mate, thunget sung ngiatin zong i vekpi inah ding inah, khut lam inah, a mailamah khut hong lam unla, thu ngen inah Topa khut sungah nauno ap ngiat ding hi hang. Hih nauno inah Topa hong zat semsemna le mailamah Topan hong khansuah semsem a, amah i nuntakna hong zangto a, pawlpi sunga ding ahi zonginah, bek tham loin innkuan a ding ahi zonginah kipahna hong sak ngiat ta hen ci hang ei. Inah a mai-ah a lem le nong pai uh dia, a nu le pa. Inah i vekpi inah mipi teng zong dingto ngeingai ni maw? Amah bel ihmu lai le kilawm ei. Inah, tuni inah hih nauno Topa khut sungah i vekpi mah inah ap ding hi hang. Inah i lungsim sung tekah mate, pawlpi mi mimal khat ciat zong tavuan nei hanga, hih nauno Pasian sungah hong khantoh cianah a kilambeh nading, ei i nuntakna ciatin zong hih nauno a huh hi hang. Tua ahih maninah tuni inah i hih theih bangbang inah nauno a ding inah i nuntakna tawh ahi zonginah, tuni inah i thungetna tawh ahi zonginah nauno Topa khut sungah a thak inah ap ding hi hang. Thu ngen ni. Topa Pasian, lungdam ung ei, nong hehpihnate kicing inah. Tuni inah Topa Pasian, Pa Neng Tuang le Nu Kim Nute Topa thupha nong pia a, amaute sung paninah Topa Pasian, nauno maithak Topa nong musak a, Topa Lang Sian Piak, Topa Pasian nong muhsak maninah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, a pute inah Topa, a pite inah Topa Pasian, nangma letsong taktak, nangma nong piak taktak thupha hi cihna inah Topa, Lang Sian Piak cinah min a phuah mah bangin, tuni inah Topa Pasian aw, hih nangma piaksa Topa Pasian aw, Sian Piak nangmah inah hong lamsa, sang a, hong khansuah a, Topa Pasian aw, nu le pa angtanna le Topa a neu a kipanin ah Topa Pasian aw, nangma kha in Topa dim ngiat a, nangma hoihna kilahkhiatna nauno hong sak ta in. Topa Pasian aw, cidam in ah Topa Pasian, nau hangin ah nu le pa in ah lunggimna, Topa buailuatnate om het lo a, nu le pa hong lungkimsak to nauno Topa, tangval melhoih nauno hong sak ngiat ta in. Topa Pasian aw, a kem a khoi Topa, a nu le pa mahmah zong thupha hong piaksak inla, nauno a dingin ah Topa Pasian aw, lamlak thei in, a kisap hun ciangin ah Topa lamlak thei in ah nangmah tawh hong kinaisak zo den makaih a siam ngiat nu le pa hong sak ngiat ta in. Topa Pasian, tuni in ah Topa, pawlpi mi a neu pan a lian pen dong Topa Pasian, hih tengah sianpiak a dingin ah Topa, ka nuntakna uh, ka kampaute uh ahi zongin ah Topa Pasian aw, sianpiak a dingin ah thupha ahi ciat zo dingin ah pawlpi mi a lian pen pan a neu pen dongin ah Topa nangman hong zang ciat ta in. Tuni in ah hih tengah nauno hangin ah lungdam ung. Hih tengah om nauno Langsianpiak, nangma khutkuak muanhuai sungah Jesu min suangin ah lungkituak in ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni, lungdam hang ei. Lungdam hang ei, Topa thupha. Lungdam hang ei, in ah tu in ah pawlpi lam panin ah thuzaksakna a hong hi ni ei. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Masa in ah lungdam mahmah hang hi, Siamah Kimpite, innkuan Family Gospel te maw. Siamah Kimpi pen thupi sa mahmah ing, amah a pate tua nidang a hong pai khawm maw, tuate a pa om nawn, aw, i Kawlgam ah ciah kik in ah, amah ompih nawn lo hangin ah, hih tengah amau innkuan, a man, a innkuan a, a tate thum tawh a neu a lian a hong pai in ah, hih ah hong phawk maw, hih ZCC pawlpi hong phawk in ah, hong phat kik ahih manin nakpi takin lungdam hang. Tua ciangin ah, dena siapa hong gen dan in ah, i siapa ding zong ama hong vaihawmsak tawh kibang hi maw. Aman phulun phul nading lei khan pia len na cih dan maw na, tua dan mah in ah ama hang hi cih zong lungdam ko lai hang. Tua ciangin ah hiah U Cing zong maw, i bang khat hiah Family Gospel te hong pai hangin hong pai in ah, a hiang nidang ciang zong ama hong pai lo hangin zong kikhawm zel in cih zong, hong welcome mahmah ung, muak mahmah ung cih leh hiah Muanpite unau, Muanpite nuta teng zong mate hong kikhawm thei ahih ciang nidang ciang zong kikhawm zel un, tha hong pia zel un cih zong hong gen ning in ah, tua ciang tun hiah Family Gospel te maw, i laipno khat pia nuam ih manin ah, hiah Sia Tunpi ahi zongin ah, Siamah Kimpi ahi zongin hong sang hen la, tua ma in ah ci lai ni, Sia Sangpi in maw hong piaksak leh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Amen. Lungdam mahmah ngei, Sia Sangpi in hong piaksak manin zong lungdam hang. In ah Sia Family Gospel te zong maw, mailam ah zong Topa'n thupha hong piaksak hen la, a tup a sawmna, ngim a geelna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mailam ah zong i pawlpi hong phawk un la, hong pha zel un, hun na ngah ciang un a cih, hong welcome mahmah ung cih, tua teng hi ni ci le, lungdam ei le. Lungdam hang ei. Inah, tunah sumpi donna lamah a pai hi ni inah, sumpi don sung inah, hih tengah Family Gospel te inah Pasian phatna la hong nei dinga, sumpi hong donsak ding inah, Pa Hang Khual tawh tua khit tak ciangin ah Pathian tawh hong donsak dingin ah a cial hi ni. In ah, tua teng a kizom in ah a sam in ah tua khit tak teh sumpi apna ken hong nei ding in ah sumpi apna man khit tak ciangin ah sumpi la sa ding hang a, sumpi la khit tak ciangin ah sumpi a uam la ding hi zaw, a uam la a sa ding hang a, a uam la ah ka lungdam sa ding hang a, tua khit tak ciangin ah Siamah Kimpi in ah a uam thu hong ngetsak ding hi. A banban in ah a pah a sam to hi pah ni. Itna kumpi cih Pasian min phatna sumpi dong ka ai zong maw, ka nupa in ah hong nei nung ei, hehpihna tawh hong honsak ve. Itna neite lungduai in, mi nih in hazatna lungsim nei lo hi. Zong kisa thei lo. Kilawm lo in gamta lo, heh pakpak lo mite mawhna ciamteh lo. Lungkia lo in thuman uh hi. Nong itna vang hong tangin, suahtakna Jesu a um mi khempeuh tung nong pia zo hi. Sepzawh man hang hi lo, a khawnkhongin nong piakna nuntakna hang hi. Itna kumpi To Jesu aw, hong huh pa Kha Siangtho hong makaih lam hong lak in ka nisim na deihna bang. Hong huh pa Kha Siangtho hong makaih lam hong lak in ka nisim na deihna bang. Hong makaih lam hong lak in, hong makaih lam hong lak in. Topa. Itna vang hong tangin, suahtakna Jesu a um mi khempeuh tung nong pia zo hi. Sepzawh man hang hi lo, a khawnkhongin nong piakna nuntakna hang hi. Itna kumpi To Jesu aw, hong huh pa Kha Siangtho hong makaih lam hong lak in ka ni hong makaih lam hong lak in ka nisim. Na deihna bang hong makaih lam hong lak in. Hong makaih lam hong lak in. Hupa Kha Siangtho hong makaih lam hong lak in ka nisim. Na deihna bang hong Hupa Kha Siangtho hong makaih lam hong lak in ka nisim. Na deihna bang hong makaih lam hong lak in. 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 Amen. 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 Mimal khat ciat hih la tungtawnin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah e. Sumpiamna nei ni ei. Topa Pasian, lungdam ung, nong hehpihnate kicing in ah tuni nangma mainuai ah na tate hong kaituah bek tham loin ah Topa neihsa tawh nangma mai-ah kong lui uh Topa sawma khatte citpiaknate nangma khephung ah kong tun kik uh hi. Nangmah in ah Topa hong pungsak inla, hong khangsak inla, ka sep ka bawlna khempeuh ah Topa nangmah in ah Topa hong muibunsak semsem ta in. Hih sum khempeuh nangma khutkuak muanhuai sung apin Topa Jesu min suang thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. In ah tu-in ah a uam la pai hi ni in ah, a uam thungetna hong ngetsak ding, dentakte a uam la lasak hi teh, Siamah Kimpi in hong ngetsak hen la, a uam la hong dom sang i vekpi in ah dinsa in ah sakhawm ngeingai ni. Tua na sin thu sun leng maw, tua na niam sin thu theipak lo se lungmawlte hi. Tung Pasian itna vangin ei ding khua hong vak, tu na tate hi hang e. Phatna zai la lawm hi, a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min phat hi. Tua na se lungmawlte tu na hong domsak ta, Topa ei ding hoih na e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zo khia ta. Phatna zai la lawm hi, a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min Zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zokhia ta. Phatna zaila lawm hi, a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua nasep lungmawlte tu-in a hong domsakna, Topa ei ding hoih na e. Tua nasep lungmawlte, tua nasep lungmawlte tu-in a hong domsakna, Topa ei ding hoih na e. Tu-in ah i vekpi in no zong lungsim tawh na ngen un la, ken a gingkhia nong nei ning maw. Halleluiah, Topa lungdam mahmah ung ei. Hih pawlpi, na phuhsa pawlpi ZCC ah nangma hangin ah hih bangin ah na min phat khawm thei bek tham lo in ah, aw, cidam takin ah kalsim in ah nu le pa le u le nau a kuamah tek ciat hi ta leh siapa kipan cidamna nong pia, nangma min phat khawm thei dingin ah nong puak den manin ka lung uh a dam mahmah hi. Topa minthanna vangliatna kici khempeuh nangman tang tawntung ta in. Tua bek tham lo in ah Topa Pasian, pawlpi lunggulhna om mah bangin ah, aw, hih pawlpi sungah zong kha khat lawhthakna tu le tawntung tungsak ngiat ta in. Aw Topa, Sunday ni ka kikhopnate uh in ah, aw, a mawkna hi peuhmah lo in, a ngeina bang hi lo in ah Topa, aw Topa Pasian, a tawntung in ah na hoihna, nangma thute, nangma lawnnate a thakthak in ah mimal kim ciat tungah hong tungsak ta in. Nangma hopihna hong ngahsak inla, aw, pawlpi sungah Topa, a neu pen pan a gol pen dong a kipan, aw, khanlawhna thak, khanlawh thaknate hong tungsak tawntung in ci-in Jesu min tawh a thak in ah kong thum a, kong ap a, kong ngen hi. Hih pawlpi panin ah a kigenkhia thu le la khempeuh, a kisakhia la khempeuh a kipan, a kisepna, mission sepna khempeuh ah zong Topa, kha mangthang a dingin ah na thupha hih pawlpi hisak ngiat ta in. Sathau hong nilhsak ngiat ta in Topa Pasian. Lungdam lua mahmah ung. Tua bek tham lo in ah, aw Topa, na sathau nilh, na teel ahi Sia Sangpi hangin ah zong ka lung uh a dam mahmah hi. Topa, na tapa nu sungah a pian a kipanin ah nangma nasem ding na teel mah bangin ah Topa, nangma man hih lai munah Topa, a neu kipan nong khansuah bek tham lo in ah, aw Topa, hih Dimawi ah, aw, ka mipite kiang uah nong puak man lungdam ing. Aw, na tapa tung pan a luangkhia nangma thu le late nungta le hing ngiat dingin ah, pawlpi in ah zong Topa, nangma hoihna, nangma tawh kizopna a thuk semsem nangin na tapa hong zatsak ngiat ta in. Tua bek tham lo in Sunday school sia siamahte zong thupha hong piaksak in. Ka naupangte un a khangto ngiat a, aw Topa, nu le pa zahtak bek tham lo in ah na mizat ngiat hong hi a, minam hih lai mun US leitang panin ah minam bup a ding le, aw, leitung bup ah, aw, na thupha ngiat ding, mission a kikhah ziahziah ding, hih pan a khangto naupangte, numei tangval, nungak tangval ahi zongin ah Topa Pasian, khangno khempeuh zong thupha hong piaksak, hong zatsak ngiat ta in. Tua bek tham lo in upa ahi a kipan upate khempeuh hi ta leh, nupi makaite hi ta leh, khangno makaite hi ta leh, worship makaite a kipan, aw, hih lai munah panmun, aw, min ka neih ko hangin ah ko mimal khat ciat ah ka sepna ciatciat uh ah talentte gawmkhawm in ah nang a dingin ah kong sepnate hong lungdam ung. Aw, na tate lungsim takpi tawh a sepkhiatna khempeuh ah nangma lungkimna om ngiat hen la, tu le tawntung thupha hong piaksak ngiat in ci-in na tawh kong thum hi. Tua bek tham lo in pawlpi sungah Topa, a dam lo, tuni-in hong kikhawm thei lo, a om khak leh zong omna ciatciat uh ah cidamna hong piaksak ta in. Lupmun tung ahi zong Topa, zato ahi zongin omna ciatciat uh ah damna hong piaksak in. Lungsim lam dam lo le Topa, thanem thazawng khal mite zong Kha Siangtho in omna munah na hopih ngiat ta in. Aw, cidamna hong piaksak inla, aw, lawp tak le hangsan takin ah, aw, nangma thusin dingte Sunday ni-in ah hong puak den inla, aw, ka pawlpi sungah nangma khanlawhthakna hong tungsak inla, taksa lam cidamna, kha lam cidamna tu le tawntung piaksak ngiat in ci-in na tungah a thakin ah kong thum a, kong ap a, kong ngen ngiat hi. Tua bek tham lo in ah, aw, Topa Pasian, aw, pawlpi hih lai munah, aw, inntek pawlpi a dingin zong kong thum lai uh hi. Aw, pawlpi hih lai munah hong zangsak, biakinn nuam tak le suakta taka hong zangsak, aw, Topa, hi lai leitang munah, aw, suakta taka phat theihna dingunah Mangkangte thupha na pia a, tua paninah kote zong nangma sisan hanginah, nangma itna le nangma sisan hanginah Topa Pasian, itnate innkuan khat lungsim hong nen hih banginah hong itna, hong khualna, hong nuamtakin suakta hong zatsak theihna uh ka lung uh dam hi. Topa, pawlpi bup a kipan zingsang a, aw, om siasia mah ahi a kipan pawlpi bup, na tate zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loinah nangma nasemte a dinginah thu kong ngen uh hi. Hih pawlpi sung pan ahi zongin leitung gambup mun tuamtuamah, aw, nangma nasem, nasa thaunilh, aw, pastor khempeuh hitaleh, evangelist khempeuh leh hitaleh, missionary kuan khempeuh hitaleh, aw, Topa Pasian, nang a dinginah a genkhia, aw, a sakhia khempeuh Topa, a omna ciacia tua nangman na lawhcingsak in, thupha na piaksak in. Aw, leitungah Topa, aw, nangma i kammal om mah bang rapture te zong nai mahmah ta hi. Leitung gam mun khempeuh sia mahmah hi mah ta se leh, ko na tate inah nangmah phat thei dinginah, aw, Topa, nangman cidamnate, hun hong phate nong piak lungdam ung Topa Pasian. Nangmah thu a za nai lo le a tel nai lo, aw, khamangthang mi tampi om ei Topa. Tua khempeuh inah zong a tel theihna dingunah, aw, nangmah inah Kha Siangtho na na sem inla, aw, evangelist a kuankhia hitaleh, mission kuankhia hitaleh, pastor te hitaleh, nangmah nasem khempeuh nangman hong zatsak inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Leitung gambup inah Topa, na bawlsa na tanu na tapate inah leitung mi khempeuh nangmah hong phat ziahziah theihna dinginah Topa, leitung a kha lawhthakna na bawlsa mi khempeuh inah nangmah a gumponpa tanpa a sak ngiatna dinginah suahtakna, pianthakna, aw, nangmah itnate a tel ngiatna dinginah Topa, leitung a kha lawhthakna hong tungsak in cin hehpihna tawh hih mun panin kong thum uh hi Topa. Tua bek tham loinah ka pawlpi sungah hih lai munah naupai om ka nute khempeuh thupha ka pia uh hi. Aw Topa Pasian aw, nangman nu gil sung pana om a kipaninah nau cidam inah nu cidam ngiat dinginah thupha hong piaksak inla, aw siavuan siamahten bangbang gen mah ta se leh a sungah a piangsak Topa aw, nangman amaute cidam khangcingsak inla, hong suahkhiat donginah Topa a lamdang takinah ka pawlpi sungah nu khempeuh cidamna thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih lai munah, aw Topa, ka phawk uh ah Nu Huai Thian Dim ahi zongin, Nu Cin Sian, Cin Sawm Cing ahi zong, Nu Thang Ngaih Sen ahi zong, na ta teng thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw tua bek tham loin ka theihkhak loh uh naupai nu khempeuh zong Jesu min tawh thupha hong piaksak ngiat ta in. A lamdang takinah zong Topa Pasian aw, hong khangthak ding, aw naupang khangno khempeuh Jesu min tawh a lamdang takin hih pawlpi sungah nu le pa le khangthak khempeuh nangma min phat ziahziah in, hih mun pan Timawi paninah leitung bupah nangma min thanna kizel dinginah thupha hong piaksak ngiat ta in. Na sathau nih na tapa kipan pawlpi bup khempeuh a lamdang takin suahtakna le gualzawhna le nangma hopihna le nangma Kha Siangtho vangliatna nopna tu le tawntungin hong tuksak tawntungin cin Jesu min tawh thakin kong thum hi. Tua bek tham loin tu kha a suak birthday khempeuh zong mimal khat ciat zong Topa kumsim kumsim birthday te muak zo bek tham loinah zong Topa, aw na mizat ngiat a na tate, na tanu na tapate ahi ngiat din omna ciatciat tua thupha hong piaksak ngiat in cin na tawh kong thum hi. Kong thumna khempeuh nangman hong dawng a hong za khin ding na hih man lungdamna thu ko kawmin ka Topa Jesu min suangin lungsim kituakin hih lai mun panin kong thum a kong ap a kong ngen ngiat uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam, lungdam mahmah hang e. Inah tu inah i ngaklah mahmah hi, Topa kammal hong pulak ding Sia Tunpi khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei, khutbeng ziahziah ni ei. Amen, amen. Topa thupha. Amen. Halleluiah. I Topa hoih hi. I Topa bangzah takin a hoih hiam cih leh kei tungah, kei nangawn tungah hong hoih zen hi. Hih munah ka ding theihna, keimah i hihna hi loin amah i diktakna tawh, amah i hong hehpihna thute, amah hong gupkhiatna thute a gen thei dinginah i Topa inah hih banginah ZCC pawlpi tung paninah hun phate hong pia a, i Topa tung le i siapa Sia Sangpi ahi a, pawlpi upate ahi a maw, musician-te le a neu pen panin ah a lian pente tungah nakpi takin ah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Tuni-in ah kei bel thugen dan khong a siam lua hi lo ka hih ciang maw, tampi tak hong genpih lo ding. Bang hang hiam cih leh i hun zong pai kei ta in ah, tun nai bangzah a nai hua lam a om mate. Nai 2, nai 3 sat ding hi lian. Kei a tam pen thu ka gen leh zong minute 20 cih kim khong bek in maw. In ah thu tampi tak hong genpih lo ding ka hih manin ah hong ngaisiam un ci-in ah hih pan ah khatvei hong thum nuam ing ei. Tuni-in ah i kikupkhop ding kong teel in ah, 2 Corinth chapter 5 verse 21. Korin tu nihna a lian 5 a neu 21 thu hi in ah, hih thu i kikup ma-in ah, neu cik khat kei hong kimeiset ut ing. Den in ah kimeiset khin hi napi-in, bang hangin hong kimeiset kik ka hiam cih leh, kei zong mate, no bangin ah a tamzaw no bang mahin Malaysia pan mah hong leng ka hi a, hun khat lai-in ah hamsatna a kituak kimciat, mi kimciat kihi hi maw. In ah kei zong Malaysia panin ah hong leng in ah hih mun kong tung tak ciangin ah i Topa tawh kimu in ah khukdin in Topa bang ahi hiam ci-in ah thu a ngen mi khat hi ing. Ka min pen Tunpi ci-in ah min neu hong kisam a maw. In ah ka minpi pen Thang Lian Tun, John Thang Lian ci-in ah, ka min John Thang Lian, last name pen ka beh min Buan Sing na na koih hi ing. Hih pen ka ta teng zong maw, ka last name khong ka na guat gawp hi in ah, zato paina khawng ahi a, zum kong mang kong khawng a nuam e maw. Hih a gam tawh kituak in ah ka na koih hi. In ah bang hang kimeiset ka hiam cih leh testimony neu cik khat tawh hong pan pah ut ka hih ciang a hi in ah, hun khat lai-in ah thu ka nget tak ciangin ah i Topa in ah a kizai a, he, lungdam ei. Thu kong nget tak ciangin ah i Topa in ah nidangin ah Kawlgam panin ah nong pai in ah bang hong pua na hiam ci-in ah ka nuntakna dotna hong neisak hi. Dotna khat hong nei hi, hong guang hi. Hih munah tangval om laite zong ahi a, a kuamah peuh no le no zong na kidot ding hong lunggulh ing. I Topa in ah hong dot tak ciangin ah Kawlgam pan ka puak ka ngaihsut leh puannak nih le thum, handbag neu khat ahi a leh Malaysia i pai a, tua bek na hi zen. Tua leh Malaysia panin ah hih mun i tun tak ciangin ah bangteng pua, bangmah kipua tuan lo mate, sum le pai kinei lo a, puan nih le thum, handbag neu cik khat bek kipua kipai. Tuate ka ngaihsut tak ciang Topa in ah bang hiam na kiphatsakna, gupkhiatna, nang kong gupkhiatna, kong gupna thu gen ngam lo na hiam? Bang hangin ah laulau na hiam? Ka lungsim sungah hong guan tak ciangin ah ka laisai Topa, hi mah ve e, ken bangmah ka neih loh. Tu-in ah hi leh zi le ta nong pia a, nidangin ah ka ngaihsut zawh loh ding thupha, inn le lo, mawtaw, a kimin ah na khempeuh nong pia a, Topa, bang hangin ah kei inn ah kha kunkun ding ka hiam? Ci-in ah i Topa kiangah thu ngenin ah tha ka san hi maw. Tua ahih manin ah hih tu-in ah a laklawh ah i Lai Siangtho i bulpi pen hehpihna tawh nong lak thei dia, i simkhawm ngeingai ni. Hih pen Khrist tawh i kipawlna hangin ah, i vekvai simkhawm dia, khat, nih, thum. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi. Amen. Eite tang dingin ah Pasian in ah mawhnei mi suaksak hi. Nang tang dingin ah mawhnei mi suaksak hi. Kei tang dingin ah mawhnei mi suaksak hi. Hih munah Pasian tawh kibangin, a kibangin ci dek hi, a kibangin ci phial hi. Hih pen nidangin ah ka sim masak a sim ngam lo ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kibangin ci mawk ahih ciangah pen ei mihingte pen kisia lua mahmah hi hang. Tua pen i simsuak tak ciang midik i suah theih nadingin, amah tawh kibanga midik a suah theih nadinga, i suah theih nadinga, tua pen who knew no sin, he became sin. Jesu Khazih pen mawh nei kilkel lo pen mawh nei mi a suaksakna thu hih hangin a piangthak ka nuntakna hong khel Lai Siangtho hih pen hi. I nuntakna sanggamte aw, a hoih pen kuamah kiom kei. Tuni inah zong ka kithawi kei hang, ka kithawi bangin ah zong hong pai lo kha ding hi. Ahi hangin ah hih Dimawi ah ZCC adingin ah thuhoih khat hong puak hi. Tua thuhoih pen bang hang hiam cihleh Old Testament te khawngah, khanglui Old Testament te khawngah kamsangpite in ah thu a gen tak uh ciangin ah kumpi, Israel kumpipa nangawn lau ahi ve. Saul kumpipa nangawn lau. Mipite zong lau in duh a khuk khawng kiling thei ahi ve. Bang hang hiam cihleh amau pen kamsangte lau mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh kuamah kuamah sungah Pasian kha tung nai lo a, bang hang tung nai lo hiam cihleh hih mawh nei mi kihi lai ahih ciangah Pasian tawh kibangin ah diktakna kingah nai lo. Jesu in a si bua nai lo ahih ciangin ah kuamah sungah Pasian kha teng thei nai lo hi. Tua a teng theih masangsiah in ah si tawh, gan si tawh i mawhna pen a kisawp siang hi lo a, Kawlte pau dan le sinte gu seite ne pho ne a cih ciang, a khuh ciang, a khava ciang bek hi a. Rom a lian 10 sung le hih Hebrew sungte en kik lehang hoihtakin ah ahi kihilhcianna ah mawhna a theihsak kikkikna, i mawhnate pen a kumsial in ah hih gansi tawh ahihnate pen, tuate tawh eite pen a kisai hi nawn lo. Tu laitakin ah Jesu hangin ah a kisuaktate ahih manin ah hih Dimawi ah ZCC adingin ah ka hong gen nop thu ah pen, pasal in ah numei innkuan lutang ahih mah bangin ah, Khazih in ah pawlpi lutang in ah a koih ZCC pawlpite adingin ah cidamna, khansauna, nopna, lungdamna thuphate khempeuh ngah ta un ci-in ah hih mun pan ah Jesu min tawh khatvei hong tangko lai ing. Jesu hangin ah i ngah thuphate tam mahmah hi, sanggamte aw. Khat veivei ciangin ah mihing lam panin ah ei le ei i kingaihsut tak ciangin ah i kicil lohnate bekbek mite in ah hong ngaihsun, hong mu thei a, ei le ei zong tua mah tawh Satan in ah, mi khempa in ah hong sap tak ciangin ah i min theihna gige, i min tawh hong sam lo a, i khialhna tawh hong sam hi, i mawhna tawh hong sam a, i hih ding khat kihih ngam lo hi. Na hoih khat i sep ding kisem ngam lo hi. Ahangin ah Jesu in ah, he call my name, ka min in ah hong sam a, hi zezen ahi ve. I Topa in pen i min in ah hong sam, i min nangawn a hoih a hong kheksak lai i Topa hi. Eite i kimuhdan, ei le ei i kimuhdante zong i kingaihsut ding. Nang le nang bang dan a kimu na hiam? Khazih hong tatkhiatna, amah i hong bawl thakna, a nung lamah 17 lamah en suk kik lehang, mithak a suak zo hi hi lai ve, Lai Siangtho sungah maw. Neu cik khat ka Lai Siangtho bu hong lem uh ding ei. Hih Korintu nihna pen ngaihsa mahmah hing, hoihsa mahmah hing. Tua hangin ah hih pen kong teelkhia a, tuni in ah ZCC pawlpi adingin ah thupha lakah hih Lai Siangtho mun khat zong hong simkhia uh ding. Hih pen Korintu masa lian 1 a neu 19na hi in ah, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. I simkhiat Pasian kammal hangin ah Pasian in ah mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Hih i pumpi ei a hi nawn lo. Bang hang cihleh aman a si tawh tankhia zo hi. Amah a ahih ciangin ah, ei a hi nawn lo ahih ciangin ah, Pasian in ah hih Isaiah 48 lamah en suk kik le hang ah, God not share his glory ci hi ve maw. Page khat hehpihna tawh nong paisak thei dia? God not share his glory. Na pumpi uh Pasian hong piak hih pen, i pumpi pen Pasian in ah a hong piak, amah Tapa tungtawn ah a hong luah, Kha Siangtho hong luah khin ta ahih ciang a, i pumpi sungah Pasian in ah amah i glory, amah i vangliatna kuamah a piak loh hang, Khazih tung panin ah eite, Khazih tung panin ah a piak vangliatna pen a pawlpi sungah pia hi. A pawlpi sungah phungsak hi. A pawlpi hong khawm kik lai ding hi. I Topa Jesu in tua thu pen a kip in ah ka muhna pen hih sung panin ah pawlpi sungah Pasian in ah amah i vangliatna pen pia hi, lak hi ci-in ah, ken a muk tiltel le tetti a khan ngam hi. Tua hi-in ah i nuntaknate pen ei le ei i kisapnate bek kimu ahi ve, a tamzaw i kimuh pen maw. Johan a lian 1 a neu 14na ah en suk le hang, ama hong piak Kha Siangtho pen maw, Johan a lian 1 a neu 14na ah, tua thu mihing bangin hong piang a, eite lakah hong nungta hi ve. Eite lakah hong nungta bek hi lo in ah, dik mahmah ahih ciang a Pasian pianzia ahih lam kilang hi ci-in ah Paul in ah zong na na gen a, Johan in zong na na gen a, i Pa Pasian pen eite adingin ah a hong koih Kha Siangtho hangin ah khat khit khat i theih lohte, i tel lohte damdam a hong lak hi. Khat veivei ciangin ah en i sim kei hang, i kan kei hang, a mai-ah thu hong kihilh kei hang, hih ah hong kihilh in ah, hong kigen in ah, a zing ciang a mangngilh. Bang hangin ah mangngilh ka hiam Topa, hih thu hoih lua hi lo maw ka cih kei hang, tawpna ciangin ah bang hang hiam cih leh i lungtang sungah tuh lo, i lungtang sungah tung lo ama kammalte. I lungtang sungah i tuh leh, i posak khop leh, a pualamah a hong gahkhia ding a, a pualamah hong kimukhia ding hi. I nuntakna pen sanggam ken um ing ei, lawmte aw, um ing ei. Hih munah hong puakna pen Pasian in ah eite pen a zia a hang khat om teitei ding hi cih pen um ngiat ing. Tua pen mit in ah i muh in ah i tate khat veivei ciangin ah uk zo kei phial mah ni. Thatang tawh hih kei hang haksa mahmah ding, ngah lo ding. A thu ngen ding hi hang. Hihte hi lo maw, i gam uh hong puah kik ding, i minam uh hong puah kik ding. Eite i hih zawh loh, eite i tun nai loh munte a tung zo ding. Hih i generation, future generation i tate hi. Amaute adingin ah zong thu hahnget mahmah ding hi hang. Ei le ei zong i kingakna pen, i kisurrender nading, i kingak nading pen, i ciah kik zel nading pen hih sung bek mah om hi. Nasia takin ah, Pasian i sawlna ngah kei ing ei, ka kha hat kei ei ci-a lungdam kei dingin ah hih kei hangin ah, kitai valval kei dingin ah, kihat mahmah dingin ah ahi hang, hih tungah i kingak kei leh kitawl ding hi, ni khat ni ciang kilungkia ding hi. Bang hang a gen ka hiam cih leh, nidangin ah sang kah lo in ah, sang ka kah mah a, i Topa in ah, thank you. Ko innkuan, Jau in, Cawnya hih pak leng upna tawh hong kithawikhia hi ung. Buhkhuh thilthel lawmnu kiangah Sia Sang in ah zong announce hih khin hi. Siate in ah a hih khit a leh en i khek ding hoih nawn lo hi. Ei zong, ei lam pan zong upna khat veivei ciangin ah i upna i sin kul, i upna i sin kul hi. Dam kei mah ta phial leng zong pai ni ei, Pasian in hong damsak thei hi. Hong damsak kei phial leh zong ahi bangbang, i hih bangbang in ah pai in ah tetti khan ni. I aw a om kei leh zong a thu a gen ni. I aw a om leh zong a la amah hong piak phatna late va sakhawm ni, ci-in ah ka nih vua khukdin in ah thu ngen in ah khensat hi ung. Baihbel baih kei in ah i aw khong khat veivei ciangah hong keu kei maw? Ahang in ah hih pen Topa in ah nang na hih loh, kei ka hi ve, hih ciang hong tunpih cih hong theihsakna na hi gige hi ei. Mawtaw i hawl ciangin ah zong, lampi i pai ciangin ah zong i kituahpih vat ding khong kithei lo mawte, ei pen lampi tungah mawtaw a kihawl den in ah Pasian in hong ompihna ahih lam a thakin ah hong theisak hi. In ah, ka thugen pen tuni pen hong ki-connect zo kei kha mah inteh, ahi hangin ah, ka lungdamna thute le ka nuntakna ah experience ka ngah honkhatte zong hong share khia ut hi. Nidangin ah ka neu lai-a kum 13 ka phak in ah pa pen a cidam lo a hong nusia ziau hileh pen a nuam mahmah ding khat a ka ngaihsut lai hi. Bang hang hiam cihleh India gam lamah, sak lamah Paitete tawh, Thadote tawh ci-in ah a buai laitak kawmkal ah ka pa pen businessman hi-in ah, amah pen tua tengah sanggam lam khatte i khutlum tawh hong si a, a mi nangawn a kimu lo hi. Nasa mahmah a, Topa, why me, God, why me? Why happen bad thing? Ci-in ah meikhun tampi tak Pasian kiangah na nei hi. Telkhial in ah Pasian nangawn nang na ut ut nong hih a, gumpa honpa in ah tua ma in ah Sunday school ah ka sang khit manin ah ka kha muang a, ahi zongin ah ka nuntakna ah Topa, hih bel, it's over, it's too much maw, ci-in ah telkhial hi. Tua hangin ah i Topa i deihna pen tel lo in ah nakpi takin ah thu ngen in ah ni khat ni ciangin ah US kong tung tak ciangin ah hih ka tel thu bang hiam cihleh, Lungdamna Matthew sungah ka simkhak tak ciang, Johan le Matthew sungah Pasian in ah judge and unjudged people tungah, thuman le midikte tungah a kibangin guah zusak hi ci ahi ve. Ni tangsak hi ci ahi ve. Topa, tua leh kei bek hi lo ka hi ve maw? Tua leh Topa, ka lungtang bang a ci hiam Topa, kei hong sit tel in, kei hong en inla, ka lungsim hong sit in, ci-in ah surrender a Pasian kiangah ka ki-ap tak ciangin ah i Topa in bang ci hiam cihleh, unforgiveness, na mawh maisak zawh kei a leh nang suakta lo ding hi teh. Na it zawh kei a leh nang suakta lo ding hi teh. Na kipiakkhiat zawh kei a leh, na surrender kei a leh nang suakta lo ding hi teh ci hi. Lawm le gual, u le nau sanggamte aw, i sungah mawh maisak lohna a om leh tua in zong nakpi takin ah i nuntakna hong susia hi. I khantoh nading, amah tawh i kinai nading, amah tawh communication two way i thunget ciangin ah i kizop theih nading zong hong sutan hi. Na khempeuh hong sutan hi. A pualamah amah um in ah, amah um in ah si leng zong vangam ngah ning i cih kei hang na gah gah thei lo ding hi teh. Tua pen gupkhiatna a ngah takpi na hiam, na gah kei a leh? Upna gupkhiatna a ngahte i muh tak ciangin ah, leitung lam panin ah i muh theih ding amah i a nasepte hi lo a, amah bang gah gah hiam cih tawh a ki-en ahih manin, sanggam u le naute aw, nisimin ah i nasepna mun zong i mission field hi kha thei inteh. I pangate a dingah ling i hi kha diam? I naseppihte a dingah ling i hi diam? Ahih kei leh amau a tawldam theih nadingin ah paknamtui a pakte i hi diam? A gah hoih i gah kha diam i nuntakna ah? Topa in ah hong hopih a ka lungsimte, aw Topa, kei nangawn, mimawhpa nangawn, midik in ah nangma mainuai-ah nong koih a, ken bang hangin ah maisak zo lo ding ka hiam? Topa, maisak zawh nading tha hong pia in. Kei le kei zong hih zo keng ei Topa ci-in ah thu ka nget tak ciangin ah i Topa in ah ama tha hong guan hi. Hih maisak zawh nading nangawn ei i tha in ah a kingah lo hi. I muhdahte mihing ahih ciangin ah om thei hi maw? Tuate a mai theih nadingin ah Topa surrender ing ei, ka nuntakna hong en in, hong mai theih nading tha hong guan in ci-in ah i nget kul hi. I Topa in sem thei hi. Tua tak ciangin hih keima deih pen i Topa in ah hih Old Testament ah va ciah kik pak leng, keima deih pen na pumpi, na khol dih. Keima deih pen nong it tawntung ding uh hi zaw a, gan tawh nong biakpiaknate hi lo a, a cih dan a, hih ka simkhak pen Hosea 6:6 maw? Hih pen zong hoihsa mahmah ka hih ciangin ah ka na ciapteh khat hi. Hosea 6:6 ah keima deih pen nong it ding, nong it tawntung ding uh hi zaw a, gan tawh nong biakna uh a deih pen hi zaw lo hing. Gan tawh nong biakna uh sangin kei nong theih ding uh ka deih zaw hi, a ci a. Topa in pen en i hoihna tawh, i sepkhiatna tawh amah mai zong sawm. Ken nidangin ah tua dan in ah na zong sawm ing. Sanggam u le naute aw, Old Testament ah siampite ahi zongin ah priest hi mi tampi takte in ah Moses thukham zangin ah Pasian kiangah naih sawm hi. Pasian pen siangtho lua mahmah ahih ciangin ah amah pen mihingte tawh kinaih thei lo, kigamla lua mahmah a, a hangin ah Moses tungtawnin ah thukham 10, thukham hong pia a, Topa Jesu tungtawn panin ah hehpihna tawh amah i hong itna, amah i hong hehpihna tawh a thuman thutak hong pia hi. Tua a thuman thutak i theih a leh i upna zong, i up valval ding zong tampi kisam dingin ah um keng. Bang hang cih leh i upna nangawn pen ei i up man a i ngah gupkhiatna hi taktak lo ei ve. Pasian in a hong hehpih man a hong piak gupkhiatna i upkhak theih nadinga a hong piak a na hi gige. Amah hong piak hih hehpihna tawh thuman thutak, tua thuman thutak a theite pen suakta ding Lai Siangtho in a hong gen a, tua thuman thutak i theih nadingin ah amah tawh i kizop theih nading, amah thu i ngaih theih nading i Topa kiangah i nget det ding lunggulh huai sa mahmah ing. Hih tam pai nawn kei ning in ah, minute 20 hong kheng kei ta ka hih ciangin ah, Johan a lian 4, Johan a lian 4 hi lo in ah, i Topa Jesu, a Lai Siangtho sim nawn kei ning in ah, i Topa Jesu Kalvari mual tungah a hong sih tak laitakin ah, hong kikhai tak ciang, Eloi, Eloi, Topa, Topa, ci ahi ve. Kiko ahi ve. Hih munah sun nai 12 hun kipanin ah nitak nai 3 dong, nai 3 sung tua gam sung khempeuh khim a zing hi. Nitak nai 3 hun pawl laitakin ah Jesu nakpi takin kiko a, "Ka Pasian, ka Pasian, bang hang kei hong taisan na hi hiam?" a ci hi maw. "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" I Topa Jesu in ah hih munah bang hangin ah Jesu in ah, "Topa, Topa," ci-in ah, hih pen thu ngen in ah, "Topa, bang hangin ah Jesu in ah Topa hong ci hiam?" Ka nget tak ciangin ah bang hong gen hiam cih leh, "Thei lo na hi hiam? Tua laitakin ah nang mawhna khempeuh amah i tungah a kikoih laitakin ah, na mawhna khempeuh, na siatna khempeuh, na hoih lohna khempeuh a kikoih laitakin ah amah hi lo hi. Nang mawhna teng khempeuh a Pa nangawn in ah en ngam lo hi. Ni le kha a bawlsa ni le khate nangawn in ah en ngam lo a, vasate zong ham vet lo. Tua laitakin ah thei lo na hiam? Nang mawhna khempeuh a kipuak laitak hi," hong ci hi. Sanggamte aw, I mawhna khempeuh Jesu in ah hong puaksak hi. I mawhna khempeuhte hong puaksak tua Jesu, Gumpa le Honpa, Topa in ah i san ding. Gumpa le Honpa bek hi lo a, Topa i cih ciangin ah Lord, haksa mahmah hi ve hi Topa i cih pen. En pen salvation, i gupna pen i san ziau hang, Topa ci-in a nung i zuih ding pen haksa sa mahmah hi ve. Zong kikhial pahpah. Topa i cih tak ciangin discipleship, amah i nungzuihna pen, dena i lasak mah bangin ah, to carry my own cross. Amah nung i zuih tak ciangin ah singlamteh en pua, khat veivei ciangin ah kimangngilh hi. Hih mun ah bang gen ut ka hiam cih leh, Topa ci ahih ciangin ah, hih pen lamdang sa lua ka hih ciangin ah, amah Topa a cih lai pen nang tang dingin ah, kei tang dingin ah, Pa Pasian a sap manin ah, a sapna pen mawhna khempeuh a puak laitak nai 3 sung, nang le kei i hauhna, i damna, koi munah damna hong puaksak, aman tua laitakin ah a natnate, a liamnate hangin ah en, tua hanga damna a ngah hi. Bang hangin ah mite in ah hauhna thu gen na hi uh hiam? Hih munah tangval kum 30 val, kum 33 kim khat tangguak a kikhai hi. Na mawhna bek hi lo, na zumna, ka zumnate singlamteh tungah hong puaksak Jesu Khazih hi. Khat veivei ciangin ah, tua leh ka hauhna e, Topa Jesu in ah na khempeuhte hih munah hong puaksak khin hi. Dangtak lua mahmah a, i gilkialna, i dangtakna maw, na khempeuhte hih munah aman ah ei thuak ding tangin ah hong thuaksakna thu pen kei a dingin ah, aw Topa, lungdam tak ei, ci-in ah aman ah khatvei hong phawksak kik hi. Ka khup nadingin ah thu, a parable khat tawh hong gen uh ding. 1800 le 1900 kum pawl in ah hih USA, hih USA kumte, hih USA te ah evangelist te minthang mahmah hi. Amaute a pai tak ciangin ah white tent a ci hi, evangelist tent pite tawh vak kawikawi uh a, tua lakah tua Tulsa Oral Roberts tuate zong amah a pen bang hileh gol mahmah, mi 10,000 pana 15,000 a kita. Hih biakinn tawh tuat leng pen gol mahmah dei ve maw, a white tent te. Tuate tawh a vak laitak un ah a mi minthang khol lo Mordecai Ham a kici evangelist preacher khat om ahi ve. Tua pa pen North Carolina, Charlotte ah hong pai in ah, tua munah white te hong pian in ah, Jesu Khazih Gumpa Honpa thu pen gen hi. Tua a genna munah tangval nih, dena musician te gual khawng ai diam, amau bel 20 bel val khin cincin ah, tangval nih kum 14 gual nih a gei ah hong pai in ah, tua tent pen mi tam mahmah i ciah amau zong bang hiam ci-in ah hong lut in ah hong tu sawm uh. A sungah hong pai a leh tutphah awng nawn lo. Mi pen a tultul a, a tul sawmsawm a mi na dim kei ciang hong kileh kik uh tua tangval nih. Hong kileh kik in ah, tua hong kileh kik tak ciangin ah, tua pen 1934 kum ahi ve. 1934 kum hi in ah, amau gel pen tangval no hi in ah, a tut nading om lo veve ci-in ah zong nawn lo in ah hong kileh, hong ciah uh. Tua leh inn pualam panin ah usher te khat in ah, i upate ci ni, amah khat in ah hong mu in ah hong delh, tua pa pen hong delh, tuate gel hong delh in ah a khut pan a man in ah, tangvalte aw, ciah nai kei un. No a dingin ah tutna hong zongsak ding hing, hong pai un ci-in ah hong kai in ah a sungah hong tusak, tutna hong zongsak, hong tusak. Tua nitak in ah, tua ni in ah tuate gel in ah Gumpa Honpa in ah i Topa Jesu hong sang a, tuate gel pen khat pen a minthang mahmah soul winner i cih lian dingin ah a ngah ding a kilawm khat, a nasia mahmah Billy Graham. a na hi hi. Tua tak ciangin ah a lawmpa pen Grandy Wilson a kici, amah i hih project ministry a pai tak ciangin ah, evangelist a pai tak ciangin ah assistant Sweden pa maw, manager i ci diam, tua pa hong hi a, tua tegel in ah leitung hong lok zo hi. Sanggam u le naute, nang le kei in ah leitung i lok ma in ah tu dong a min a kigenkhia lo tua usher pa i nasepna a tihmat i piuh ding lo, i piuh loh phamawh hi. Lawm aw, sanggamte aw, golpipi i sem zo kei zong, golpipi i sem kei zong, title cihte a kisam masa hi lo a, i Pasian nasepna i cih pen, tua usher pa in ah tua tangval nih va kai, va sam kik kei leh, a tutna va zongsak kei leh, khamangthang bangzah sum ding i hi hiam? Tuni in ah nang le ken ah i sep theih hih pawlpi sungah tampi om hi. Pawlpi sungah i sep theih i cih ciangin ah volunteer mun khat peuhpeuh ah, i hatna munah, i siamna munah khat mun khat peuhpeuh i kipiakkhiat tak ciangin ah, tua volunteer i hihna in ah nangmah tawh a kitan, nangmah tawh a kihoih pen mun hong zongsak ding a, tua in Pasian minthangsak ding hi. I nuntaknate a man nei nuntakna i hih nadingin, hih bangin ah i Topa i deihnate, minthanna, ei i minthanna hi lo a, i kisak theihna, i kipiakkhiat theih nading mun khat peuhpeuh ah i sepkhiatna zong i Topa minthan nading, i nuntakna ah a man nei nuntakna hi ding hi ci-in ah kuamah ciat peuh hih tawh tha hong pia ut ing. Lungdam mahmah hi. Sia chairman pa tungah i hunte ap kik ni. Lungdam hang ei, tha ngah mahmah hang ei. Topa in ah i nuntakna, i hih theihna ciatciat ah mate, neu in lian in, i omna ciatciat ah neu e lian e ci om lo in ah, Topa min a dingin ah a man nei nuntakna a zang siam ciat in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. In ah tu-in ah i vekpi in ah dingto in ah tawpna la, Ka Lungdam cih sa in ah, tua khit tak ciangin ah tawpna thungetna le thupha piakna tawh i hun khempeuh a mansak hi ni. Zankhua mial sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho-in ka khanlawh sia lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biangbiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le na lesanna lungmei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zaw lo tam zaw e. Ka tuak thute tel zo loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Oh, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam luat, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko piangpiang, na nang kong pia Topa. Lungzinna le na lehsatna, lummei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zaw lo tam zaw e. Ka tuak thute tel zo loin khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Na geelnate, amen. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam luat, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko piangpiang, na nang kong pia Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam luat, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko piangpiang, na nang kong pia Topa. Ka lungdam khatvei sa lai ni. I lungsim khempeuh tawh Topa tungah i lungdamnate suahkhia in ah lungdam ko ni maw? Topa kei nong it manin. Ka lungdam luat, Topa kei nong hehpih man. I Topa hoih lua hi eite tungah. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko piangpiang, na nang kong pia Topa. Lungdam ko piangpiang na. Lungdam ko piangpiang, na nang kong pia Topa. Lungdam ko piangpiang na. Lungdam ko piangpiang, na nang kong pia Topa. Amen. Topa Pasian lungdam ung. Amen. Nong hehpihna hangin ah lungdam ung. Amen. Tuni-in ah Topa kote mimawh ka hih laitak un ah Topa, nangmah in ah nong it a, nangmah in ah kote adingin ah nong pai a Topa Pasian, mawh nei lo mawhna nong suak manin ah lungdam kong ko uh hi. Amen. Ka mawhna khempeuh nangma pumpi tungah kipua in ah kisuan in ah Topa, ka mawhna khempeuh uh nangma hangin ah mawhmaina ngah ka hih manin ah lungdam kong ko uh hi. Amen. Topa Pasian nong hehpihna hangin ah Topa lungdam ngiat ung ei. Amen. Topa Pasian nangma thuphate tuni in ah nong hehpihna thuphate hangin ah a thakin ah lungdam kong ko uh hi. Amen. Topa lungdam ung, tuni in ah zong Topa, nangma hoihnate, nangma nong gupkhiatna thute ka nuntakna un ah Topa, a man nei nuntakna ahih theih nadingin ah nangma nong sepsak thute Topa ka zakkhak manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, nangma min a thakin ah Topa Pasian aw, kong phat tawntung uh hi. Amen. Tuni in ah Topa, a kisa late ahi zongin ah hong kigen Topa, Sia Tunpi i hong gen Topa, thu le la khempeuh tuni in ah Topa, hih tengah pawlpi mi mimal khat ciat tungah Topa nangman hong posak inla, gah hong gahsak ngiat ta in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, nangma sungah Topa, ka nuntakna uh ah a man nei semsem na tate hong sak ciat ta in. Topa Pasian, lungdam ung, tuni in ah gospel te hangin ah zong lungdam ung. Family gospel Topa, a mailamah Topa Pasian hong zatsak semsem inla, leimong dongah Topa nangma min le nangma gupkhiatna thu a zel semsem dingin ah Topa, nangman lawhcinna muibutnate hong piaksak toto semsem lai ta in. Topa Pasian aw, amau sungah Topa, nangma thupha, nangma lungdamna hangin ah mite piangthak nai lote in ah pianthakna le thanem mite in ah thangahna a neihna hong sak tawntung ta in. Kote tawh hun nuam tuni in ah nong ngahsak banah Topa Pasian aw, a maban khempeuh ah Topa nangma khut sungah hong ap ung. Zing ciangin ah Topa, hih Dimawi panin ah Tulsa lam zong a zuat kik nading khempeuh ah Topa, na tate innkuan Topa Pasian hong ompihsak inla, cidam ludam in ah Topa Pasian aw, hih khuahun hoih lo sung, natgual sung nangawn ah Topa, nangma nasepna ah Topa, paulap zong lo a hong paina khempeuh uh Topa, damsiang thosa in ah Topa, inn lam a tung ngiat in ah na tate thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung ei Topa, hong piak thupha khempeuh hih pawlpi sungah tuni in ah hong puak thupha khempeuh ka kipsak uh hi. Tuni in ah hong kikhawm mimal khat ciat tungah Topa, nangmah in ah a thak in ah thupha hong pia inla, Topa Pasian, a man nei nuntakna, nangma nong piak nuntakna a nungta kim le nangma sungah nuam a sa kim ngiat dingin ah tuni in ah a hong kigen ahi zongin ah a kisa late tungtawn khempeuh in ah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongah Topa, Pa min, Tapa min in ah a thak in ah Topa, tuni a hong kipuak lungdamna thu a thak in ah ka kipsak uh hi. Vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, Topa thupha.